Etejo ake Enkai kaitaa iyie menye looloshon. Neiruk Abraham. Ebaiki ninye negirai apa ajoki Abraham jameni, imoda dii Abraham. Kake eyiolo apa ninye ajo eeta entoki naisiligie Olaitoriani. Iyiolo ajo ore ake pee kijokini imbaa nikiji inkarn tenkaraki situation nitii, tadamu nkisiligat Olaitoriani, tadamu nena nikisiligie, tadamu ajo etejo eeta imbaa ormabarishoi teeye, eeta Enkai imbaa ormabarishoi. Mintoki duo ainining oleng iltung'anak kake nining'o Enkai. Kainyoo doi ejoito Enkai ira? Ore apa Gideon orbarnoti oshomo aisudori amu ejito kekuret. Adolta apa ninye ajo ore entalipa enye walikuwa chini, mitambuai ninye, neeku kekuret oleng. Kake eewuo Enkai nejoki lomagilani ele Gideon. Iyiolo ajo ebaiki iyie nigira igira aitulia tinewueji igira aisudori kabisa amu ijo iyie duo tenaa mira toki tenkaraki vile nagira iltung'anak aajo kanyoo doi ejito Enkai teeye. Yu mwema Mungu, yu mwema Mungu. Kanyoo doi ejito iltung'anak, kanyoo doi ejito Enkai? Ebaiki nejito ore iyie naa mira iyie toki, kake ejito Enkai ore iyie naa teeyie ayau enkibelekenyata shumata ilo marei. Ore apa pee kitoiwuoki naa piilotu ayau enkibelekenyata. Maishani mwangu Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Metareto yiok Enkai pee kisilig ninye toorishat pookin, erishata nagol, ata terishata naijo ena. Maishani mwangu Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Nashomo enchoruet ai yu mwema. naa tialedi ang apa e CU kitii university, eshomo aaku tenebo Olaitoriani. May she rest in peace. Metareto yiok Olaitoriani pee kitum aing'ura toorishat pookin, ata toorishat naagoli. Anilinda, anitunza, Mungu yu mwema. Mwema. Agira ake aitukuj oltung'ani Maishani mwangu joki ore irishat onkatitin Enkai Mungu yu mintoki ainining oleng, mintoki aisilig oltung'ani. Etejo Bibilia edia eloisilig oltung'ani, ameni edia eloisilig oltung'ani. Siliga Enkai. Yu mwema, Mipik duo osiligi lino oleng atu, mipik dii atua oltung'ani. Ore Enkai naa ninye naidim aitabai ina siai naiterua tiatua iyie, ninye nikindim aibelekenyaki erishata ino. Ameni He's such a beautiful God. Nguvu He's such a wonderful Father. Maishani mwangu Mwenye nkirokisheni yu mwema, orpayian loonkolia. Yu mwema, Supat oleng Enkai ang. Mwema. Supat oleng. Amenipa furaha. Supat oleng Enkai. Yu mwema Atadua nanu easita mbaa kituak. mwangu Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Amenipa amani, yu mwema maishani mwangu Mungu yu mwema. Neeku ayieu ake najoki siliga Olaitoriani toorishat pookin amu kasupa ninye naabaya reti nemetumi oloitanyanyukieki. Ayieu ake nikipuo ainining ororei le Nkai naa ore elukunya ele rorei olainining'oni kipuoito ainining tena rishata naa aisilig Olaitoriani toorishat pookin, toorishat pookin, erishata nitii engoloto, terishata nitii atua enchipai, etii atua emoyian, etum Enkai aiteng'ena yiok pee king'or ninye. Ore apa Shadrach, Meshach o Abednego olainining'oni naa iltung'anak ake duo oisiliga Olaitoriani etiakita orkinki mikipuoito dii yiok aaserem Enkai ai, mikipuoito aaserem naa teneitu ninye eret iyiok Enkai, olainining'oni teneitu eret iyiok naa nchoo eneyiolouni aajo ninye apa kisiligita naa ninye ninye kitiripaitie. Ah, ore ake peedol Enkai ajo ore kulo tung'anak aatiripaitie eitu aamiki ninche nedou Enkai etii keper. Metareto yiok Enkai niteng'en pee kiyiolou aisiliga Enkai toorishat pookin amu ore tina rishata engoloto olainining'oni naa you know God will come through for you. Ekilotu Enkai aret olainining'oni. Ekilotu Enkai aret. Mungu yu mwema, Kake kamaa Mungu yu mwema. tina rishata engoloto isilig duo Olaitoriani tenaa ikwet aing'oru nkoitoi, ikwet aing'oru iloibonok pee kiret, Ameni naa ikigira ake Enkai aing'or tenaa isilig ninye until the end mpaka enkiting'oto. Kegira ake Enkai aing'or ajo anilinda kaa aisilig sele, kigira aisilig engolon ai. mwema maishani mwangu Mungu Eh? yu mwema. Ayieu naisumaki osirata otii embuku e Luka olainining'oni kigira aapuo dukuya tenaa kenya kigira airiamari nayau osimeri supeetare neleshao ninye oboitare agira ake ayieu nikipuo aimaki ororei le Nkai peiteng'en iyiook Enkai enikinko tenikisilig ninye ata tengoloto. Iyiolo ajo ore ake piimaa osina piimaa entoki nagol ore sometimes elukunya oltung'ani indamunot nikinteru ninteru anyamalu ninteru aing'unyung'uny ninteru aas imbaa kake kamaa iton ompaka nelotu Enkai tenaa isik alo alo aing'oru enkoitoi nilo aretie kewon olainining'oni. Imagine ore apa etii Job egira aimaa engoloto sapuk oleng netiaki entomononi enye Job taidia Enkai pee iye amu meeta duake enkata nemiye ng'ura sii osina mpardakani kitii osesen kake etiaka dii iyie nabo ontomonok namoda deke Enkai ai hao neton Job eitu emiki Olaitoriani etiripayie Enkai ata tiatua ata egira aoj osesen lenye etiripayie Olaitoriani etejo maing'ua neoki enkolong naewuo Enkai ajoki Job nelotu nejo nejo bibilia egira ina chapter aishunye nejo Job Olaitoriani atoning'oyie taa oshiake kake atodua ore ake pekitoni aisiligu Olaitoriani ata tiatua engolikinoto nikitoni aing'or Enkai nikiyiolo ajo kebol ninye emilango naa meeta duo nchere pemebol Enkai emilango yiolo ajo ore pelo peepuo iltung'anak ore iltung'anak naa kepuo ninche olainining'oni aing'oru ore ake peegolu neinyototo aajo enyoito maapeti doi aing'oru eretoto nepuo irkulie ilasakut nepuo irkulie iloibonok nepuo irkulie aas intokitin nemeishaa kegira ake Enkai aing'or iyaku doi oltung'ani loripaa Enkai toorishat pookin ore ake piiripaa Enkai nemeeta duo nchere peitu kiripaa meeta duo nchere peitu kiripaa Olaitoriani ore iyie itii engoloto igira ake ajoki iltung'anak kayiolo ajo kelotu Enkai ai kayiolo ajo meimutie kake kelotu terishata enye kegol taa oleng kerish kerish oleng kake ayiolo ajo kelotu Enkai ai naa kaalotu aret aton aanyu Enkai ayiolo taa ajo etagolo ebaiki ninye nikigirai ai discourage aajo taasa entoki naje kake ayieu najoki totona tiripai Enkai amu meeta duo nchere peitu sininye meeta duo nchere olainining'oni peitu kiripaa Olaitoriani nejo bibilia nchere tembuku e Luka 12 orkeek le nejo 22 nejo nejoki Yesu irkipaareta lenyenak ajoki intae emintanyamaluo tenkaraki enkishon inyi tentoki ninyanya o tooseseni linyi tentoki ninchopishopo amu kitok enkishui alang endaa naa kitok osesen alang inkilani nejoki Yesu irkipaareta lenyenak ajoki naa ntae Emintanyamalolo tenkaraki enkishon inyi, tentoki ninyanya o tosesen linyi tentoki ninchopishopo, amu kitok enkishui alang endaa, naa kitok osesen alang inkilani. Nejo Bibilia nchere ehe, amu kitok enkishui alang endaa, naa kitok osesen alang inkilani. Ing'ura ilkurruki, meunisho nemesotisho, nemeeta sitooni anaa ilkompen, neitoti ake Enkai sii ninche. Kebaa naa oleng kebaa naa elang elang tipat inyi intae enoo motonyi? Naa kalo obo linyi oidim atoponiki kewon entemata nabo wenkaina tenkishui enye? Amaa naa amaa naa tenimidimidimi aataas enkiti bae anaa ina, oo pee intanyamalolo too nkulie pookin? Ing'ura ntapuka eneiko tenebulu, nemeekenya nemepiaisho, kake ajoki intae ore ninye Solomon te sikar enye pookin nemeikodo anaa enatiu neba nabo e kuna. Kake pasa taa eishop Enkai aiko inji olkujita obulu taata tiong'ata ore taisere nenang'akini enkima kebaa eitulus aishop intae lo tung'anak kulo ooti enkirukoto naa naa eming'oru entoki ninyanya anaa eniokioko naa enaa emis, en, na, naa emisinanu emisi emisinanu amu kuna tokitin eing'oru iloreren pooki lenkop neyiolo papa linyi ajo nkolati inyi nena. Oh my God, meeta ninye entoki naponiki tenewueji. Etejo ororei le Nkai eh, emintanyamalulu tiai toki. Naa ore ake piyiolou ina olainining'oni nimintoki aata orng'ash ore itii atua osina naa iton aanyu olaitoriani ee igira aisilig ninye ajo ore ilo otejo emintanyamalolo tiai toki amu eyiolo papai linyi nena kolati inyi. Nitoki ninye Yesu ajoki intae kulo kuti lenkirukoto. Ore pemegira enkisiligata Enkai abaya teeyie naa ina kirukoto kiti niata. Ayieu naliki taata tena olong ajo shomo ng'ura Enkai. Etejo egira Yesu ajoki iloiteng'eni tine wueji meeta entoki niponiki tenintanyamalu. Eh, pressure ake iyaki kewon, imoyiaritin ake iyaki kewon tenintanyamalu. Tonyua toonkoitoi inonok olainining'oni tonyua nisilig olaitoriani ajo ore Enkai naa ekindim aitayu tiatua ilo somi litii, ekindim aitayu tiatua ina nyamali nitii olainining'oni. Mm. Ore entoki edukuya olainining'oni eninko tenisilig Enkai itii atua enyamali, point edukuya naa tayiolo ajo ore Enkai naa keyiolo keyiolo ntokitin nimiyiolo iyie. Ekeyiolo ninye Enkai ajo iyieu nena tokitin niyieuta. Eyiolo Enkai ajo iyieu nipuku tiatua osina, eyiolo Enkai ajo olainining'oni aa iyieu esiai, eyiolo Olaitoriani Enkai ajo eh, itii atua emoyian nayieu orkishiunei. He knows. Ore entoki naishaa nias naa piiruki iyie Enkai ajo ekinchiunye. Etejo Bibilia eitu eisho Abraham emoruao enye wentomononi enye anaa olupi meigusugusie enkirukoto enye kake eisiliga Enkai ajo ore ina ai natiaka kaisho enkerai naa keeta ninye engolon naishorunye enkerai. Eh, egira iltung'anak kumok olainining'oni alau nkisiligat olaitoriani tenkaraki ah, ah, tenkaraki nemegira anyorraa engolon Enkai. Kegira apake iltung'anak aajo toonkutukie keeta Enkai engolon kake believing is another thing. Ijo taa keeta Enkai engolon kake anyorraa arashu airuk ajo kore ina golon naa keesisho teeyie naa enkae toki. Neeku olainining'oni maing'ura olaitoriani, maisiliga, mikijo ake keeta engolon kake mikigira aanyorraa. Keeta Enkai engolon aa olainining'oni nikindim aitayunye tiatua engoloto. Ore entoki edukuya nishaa nidamu ake erishata pookin nitii atua engoloto niyieu nisilig olaitoriani nimiyieu niyumbayumba enkirukoto ino nigusugusie enkirukoto ino ina nyamali tayiolo ajo ore Enkai naa keyiolo intokitin nimiyiolo. Eyiolo Enkai ajo eh, iyieu ena wena wena. Ore enkae point olainining'oni naa nchere eh, ore enkae toki niyieu niyiolou itii atua ilo summit niyieu nisilig olaitoriani tayiolo ajo meeta entoki nemeidimayu tiatua olaitoriani, meeta entoki nemeidimayu tiatua Enkai oonchoritin e Israel, meeta entoki nemeidimayu mm? Nchoo ejing ina ore apa ilong ah, olainining'oni peitangasa kotini Supreme Court aajo eimua uh, orais gelunoti eh, Ruto na vile apa natejo IEBC neiger te page enye eh, orais mtarajiwa oyapishe Jumanne olainining'oni neiger te page embuku e Marko 17 nejo in man it is impossible but not with God for everything is possible with God. Nchere kidimayu pooki toki te Nkai. Keishaa niyiolou olainining'oni nchere ore itii atua inewueji tayiolo ajo meeta entoki nemeidimayu tiatua olaitoriani. Meeta entoki nemeidimayu. Ore ina nyamali ino naa kekiti oleng te Nkai. Ore entoki naishaa nias naa piiruk niiruk ajo keeta Enkai engolon aa naishiunye, keeta Enkai engolon naidimie aitayu tiatua inewueji. There is nothing that is too hard for God to do. Eh, ishaa nidamu ina nchere meeta entoki nimidimayu te Nkai. Ata emoyian nimuoi olainining'oni idim Enkai aishiunye. Ore ilo sina ligira aimaa yani meeta entoki nimidimayu tiatua Olaitoriani. Eh, meeta entoki nemeidimayu tiatua ninye. Eishaa niruk inchere ekindim aitayu tiatua inewueji. Ore enkirukoto naa ninye currency eshumata, ninye kipuo ayaunye aitayu intokitin olainining'oni ang etiu anaa iropiyiani saizi ukiwa huku teniata indim ainyang'u enkaji, inyang'u engarri, iya nkera inonok sukuulini sidan, ilo ainyang'u intokitin niyieu iropiyiani. Ore enkirukoto ejo Paulo enkirukoto ishuyie ilo supa lai ninye ikinchu tenkaraki enkirukoto. Mikinchu anaa venye enajitoi tenkop olainining'oni, enkirukoto ninye currency eshumata nikitumie intokitin Enkai. Ore ina natejo Bibilia meeta entoki nemeidimayu teninye olainining'oni, lazima pinyorraa ina golon Enkai ina natejo meeta entoki nemeidimayu. Ore itii atua ilo somit labda itii atua osina saizi tayiolo ajo meeta entoki nemeidimayu tiatua Olaitoriani. Meeta entoki naturua ninye, meeta entoki naturua. Ore ina naturua iltung'anak naa etuorua Enkai. Ore ina nemeidimayu tooltung'anak naa kidimayu tenkai. Ore ina nikigirai aajoki it's impossible, nikijokini meidimayu, ayieu naliki ajoki kidimayu tenkai. Ore ake pee kijoki midimayu tiaki, ore nanu Enkai nairuko naa kidimayu pooki toki teninye. Ore ake pee kijoki haiwezekani, nijoki kidimayu tenkai ai, kidimayu tenkai ai. Ore pee kijokini meetae isiaitin tele osho le Kenya, etiaki ore tenkai neme nejia etiu. Ore apa pee ewaita Joshua o Caleb, etejo Enkai ninche ake loopuo Canaan. Iltung'anak apa ootonyorraitie engolon Enkai. Etiakita inkera oo Israeli, ore peeponu kulie tomon egira aajo ore ina kop kesapukin iltung'anak, ore ina kop nejo ntokitin naa ke yani ikira ake ntarget, ikira ake neponu osinka le Nkai ooti enkiyang'et Enkai napaashari naa ore tiatua engoloto nejo keidim Enkai. Eneponu nejo inkera oo Israeli kesipa taa dii kesapukin kake kesapuk Enkai ang alang ninche, kesapukin lelo tung'anak kake ore entoki nikijoki intae naa nchere keeta Enkai engolon naa keita iyiook Canaan inakop apa naisiligie iyiook. Nejoki Enkai Musa ore Caleb ormareita lenye naa kejing ninche Canaan. Ore ena ishoi pookin natotoni aing'unyung'uny aing'unyung'unyaki engolon ai keye ninche pookin tele purkel. Imagine ore Caleb o Joshua nebaya ninche enkop enkis iltung'anak oota enkiyang'et Enkai napaashari. Ore tiatua osina lino tejo dii kayiolo ajo kaitayu Enkai. Ore itii atua engolikinoto tayiolo ajo ekintayu Enkai tiatua inewueji. Nkarna Olaitoriani lang Yesu Kristo le Nazareti. Ekintayu tiatua osomit, ekintayu tiatua engolikinoto, ekintayu tiatua emoyian, ekintayu tiatua osina. Nkarna Olaitoriani Yesu. Amu supa ninye naa bayare etiu nemetumi oloitanyanyukieki. Furaha yu mwema maishani mwangu, Mungu yu mwema, Mungu yu Manyamalu TV, Olakira Lema.